Mugabiye inka mwana wawe. Ngwino nguhereza inka. Agahungu kanje nguhaye inka. Nguhaye inka. Nguhaye inka. Nguhaye inka. Nguhaye inka nokuri. Muzayihindiye nguhaye inka. Nguhaye inka mu mushiki wanje. Bashaje nguhaye. Nosho intumwenda zakira account ya wazirebere. Mu minsi mike ndaza gushakira inka nyiguhereze. Rero bashayija nuva mu kuzaze nguhereza inka. Bashayija nguhaye inka. Bashiza ngwino nguhereza inka. Kira ngugabiye inka mushito wanje. Bashayija vuye nguhereza inka. Asubi ikindi niki ejo bundi naguhaye inka mwongeye indi kandi uzitware mereza amezi abiri mushakira inka yawe nguhaye inka. Bashayija nakwinda. nguhaye inka Mwawe nayizanyira hari. kambanze ntargaye nkwereze inka nguhaye inka. Bashayija nguhaye inka. Nguhaye inka. Nguhaye inka. Baye nguhereza inka mushito wanje. Mugabiye inka nta kindi. Baye nguhereza inka yawe. Nguhaye inka. Wadendi. Nguhaye inka. Je naje kugabira inka nago ndi butinda. Bashayija data yaguhaye inka. Nanje nguhaye inka mushito wanje. None nguhaye inka wa muhindusa na data we. Nguhaye inka izigije. Bashayija nguhaye nanjye vaye nkuhereza inka kuko wangiriye neza. Gabiye indi. Ya kabiri. Mugabiye inka. Bashaye mu gitondo vaye nkuhereza inka y'ikorosi. kandi nkwakiriye neza mu rwa data Bashaje nituva hamazi ndaguhikira bocyawe naje nacyo nshite data. Basheje inka wayibonye narangiza kuva mu bukwe nashaka arobanure nako tubone dukorera dushire kwereze ndi jonte nkarga kwenti ijombo na kwendi jonte mwihereye inka Bashayija ngugabiye inka. inka ndayihereza mwambu. Aha. Mu gitondo iyo nguyu irayikura. Iyanjye urayikura mu gushwa. Bashayija nguhaye inka nta bindi bigambo. Amagambo nguhaye inka mwana wanje. Buraza kunyihanganira gake nguhereza inka. George baba yambwiye ngo aguhaye inka Faisal yambwiye ngo aguhaye inka Nakwete. Wambanje inka. Mugabiye indi. Nguhaye inka. Bashayija keresi yanumye. Akugabiye inka. Bashaje nta kindi nguhaye inka. Nguhaye inyana yanjye ka mushabazi. Nguhaye inka Bashayi. Ndi muto nguhaye inka. Mukobwa wanjye inka ndayiguhaye. None nguhaye n'inka. Nguhaye inka. Teje ngugabiye inka. None isima yananiwe kuza akugabiye inka. Korazi igomba nushanga ino yente waza bwera enteriyo. Kubanje inka nkonje inka. Inka yawe ndayigushakira. Bashaje nguhaye inka. Kandi nguhaye inka. Inka yawe yatasha. Hari ikindi.